nochi. Dios bendishoná kada un di mi rumannan rikamente. Awe nos ta bai ku Salmo 14. Nos ta bai les'é huntu ora tur mantinele. Maldat i korupshon ta reina tur kaminda. Hende bobo ta bisa den nan mes, Ai nò, no tin Dios. Kos malo i horibel nan ta hasi, ningun no ta hasi bon. Señor ta mira abou for di shelu riba yunan di hende pa weita si tin un ku ta sensato i ku ta buska Dios. Pero tur a kohe mal kaminda, tur a daña pareu. No tin ningun ku ta hasi bon, ni sikiera un. Ma nan no sa nada anto. Tur e malechornan ku ta kome mi pueblo bibo komo si fuera ta pan i ku nunka no ta resa na Señor, te ora ku nan spanta di miedo, pasobra Dios ta ku su fielnan. Boso ke bruha hopsito dje un pober, ma Señor ta su refugio. O, mare salbashon di Israel por bini for di Sion! Ora Señor kambia suerte di su pueblo, pueblo di Jakòb lo keda kontento, Israel lo ta di fiesta. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santo, na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Mi rumannan, un tristo realidat ku te awendia ta válido. Maldat i korupshon ta reina tur kaminda. I pakiko? Manera Rei David ta bisa, E men e ta e ta wak ku hende ku no tin Dios, hende ku no ta rekonosé ku tin un Dios, e ta yama nan pa hende bobo. I bèrdat, pasobra bo por tin skol, bo a bai e skol di mas sofestiká ku tin, bo por tin e diploma di mas halto ku tin, Pero si bo no ta rekonosé ku tin un Dios, anto bo ta hende di mas bobo ku tin. Sí? Mas pober. Mas pober tambe. Bo por ta riku, pero bo ta bo ta pober si bo no ta rekonosé ku tin un Dios. Anto nos ta yama hende asina un ateo, bèrdat? Pasobra nan no ta kere den Dios. Maginá un Dios ku ta lanta nos mainta trempan. Ora e lanta nos, duna nos e rosea, nos kurason ta bati, ta Dios, mi rumannan. Maginá si esei no sosodé, nos ta morto, tòg? E ta duna nos e rosea, e ta duna nos e forsa kada dia pa nos por hasi nos trabounan, nos kada un den nos seno, Pa nos traha, nos hasi nos konan. Mi rumannan, e ta duna nos un famia, e ta duna nos tur kos, mi rumannan, un dak riba nos kabes, kuminda tur dia, nos famia, tur kos ta Dios, mi rumannan. I despues di Dios, ta Dios mes, no tin otro, mi rumannan. I kiko ta pasa? Manera e ta bisa kos mal i oribelnan ta hasi, ningun no ta hasi bon. Pakiko? Paso ora nos bandoná Dios, anto ki ta pasa? E malbado ta drenta. Nos mes ta dun'é e oportunidat pa e drenta. I ora e drenta, mi rumannan, nos sa kiko ta pasa. Pasobra e no tin kompashon. E ta bin pa hòrta, mata, destruí, destruí nos bida, destruí bida di nos famia. Destruí nos nos trabou tur lokual nos ta hasi, mi rumannan. E no tin kompashon ku edat, e no tin kompashon ku sekso, e no tin kompashon ku religion, e no tin kompashon ku rasa, ku nada, mi rumannan. Ku nada. Nos p'esei nos tin ku buska Dios na promé lugá den nos bida. Nos no por ignorá Dios ni su mandamentonan. ni su bèrdatnan, mi rumannan. Nos tin ku busk'é diariamente. I unda nos ta hañ'é? Den orashon. Den orashon, unda mas? Den Beibel. Den Beibel, unda mas? Den nos kurason. Den nos kurason. Den Santísimo, mi rumannan, den sakramentonan i den kada un di nos, Dios ta biba i foral den e pobernan, den esnan ménos afortuná, den esnan bandoná. Dios ta biba den nan, rumannan. Anto si nos wak versikulo 12 e ta bisa, Señor ta mira abou for di shelu riba yunan di hende pa weita si tin un ku ta sensato i ta buska Dios. Mi rumannan, Papa Dios ta keda buska nos. E ta keda wak si nos ta bin seka dje, ta keda yama nos kada un na nos nòmber. E kier pa nos bin seka dje. E pasobra Señor kier nos felisidat, e no kier nos desgrasia. E no kier pa nos bandoné pa e enemigo drenta, pa e enemigo destruí nos, paso nos ta su preti wowo. El a krea nos, mi rumannan, segun su imágen i semehansa. Nos kada un parse Dios, mi rumannan, aunke nos ta diferente, pero nos kada un parse Dios. Pero tur a kohe mal kaminda, e ta bisa den tres, tur a daña pareu. No, no tin ningun ku ta hasi bon, ni sikiera un. Rumannan, esei nos tin ku atmití, nos tur ta hende pekador, nos tur ta faya. Ku nos ta serka di Dios òf leu di Dios, pero nos tur ta faya. Nos por faya ménos ora nos ta serka di Dios, pasobra Ya e ora nos konosé su kaminda, nos konosé e mandamentonan, nos ta faya pasobra solo Dios ta perfekto. I ta p'esei nos tin ku bin serka dje pa nos pidi manera awor e nos a pidi pordon. Pasobra tur momento nos ta faya, pero nos tin un Dios ta p'e Hesus ku su man habrí kla pa brasa nos ki ora nos yega. Tur piká e ta pordoná, e piká ke no ta pordoná ta esun ku nos no ta konfesá, rumannan. Nos tin un Dios miserikòrdioso, un bon Dios, manera awor ei nos a kanta. Nos tin un bon Dios, pero nos mester busk'é. I ora nos busk'é, rumannan, nos tin pas, nos tin trankilidat. Apesar ku nos por tin problema, apesar ku nos por tin enfermedat, apesar ku nos por tin tur sort di kos, nos òf ku nos yunan, ku nos famia, na trabou, pero nos ta resa, mi rumannan. Manera ta bisa kinan, ora ku nos ta. Ma nan no sa nada, nada anto tur e malechornan ku ta kome mi pueblo bibo komo si fuera ta pan i ku nunka no ta resa na Señor. Dus nos tin dos grupo, un ku ta resa na Señor i e otro ku nunka ta resa na Señor. Esun ku ta resa na Señor apesar ke ta haye den prueba, apesar ke ta haye den enfermedat, apesar ke ta haye den difikultat, pero e sa Ku Señor ta skuch'é. Señor no ta, niun orashon no ta bai pèrdí, mi rumannan. Señor ta skucha asta e suspiro, paso tin biaha nos ta asina débil ku kasi nos no por resa. Pero e suspiro e ta skucha, mi rumannan, paso e konosé kurason di kada hende. E sa tur kos, mi rumannan. I e ta respondé. Pero esun ku no ta resa, i e ta duna e forsa, tin biaha por ta e no ta kura di biaha, pero e ta duna e forsa pa nos sigui. Pero si nos no ta resa, nos ta keda den e skuridat, mi rumannan. I ora nos haya nos den problema, kiko ta pasa? Nos ta bai mas den skuridat, pasobra e ora ei nos ta bai buska solushon seka hende, hende mortal mesko ku nos. Nos ta bai buska solushon den bruheria. dia den wak kòfi, wak karta, numa ròp tur e kosnan malu nei. Anto e ora nos tin mas problema pasobra por ta nos tin un enfermedat, ata e ora nos tin ku bai paga plaka tambe pasobra nada no ta por nada, mi rumannan. Anto e ora ei nan ta kobra nos tambe, anto e ora ei nos tin problem, mas problema, so e ora nos tin problema finansiero tambe riba dje, mi rumannan. Nos no sta wak enanan ku nos tin un bon Dios ku nos mester busk'é, i na final e ta bisa nos, O mare salbashon di Israel por bin for di Sion, ora Señor kambia suerte di su pueblo. Pueblo di Jakòb lo keda kontento, Israel lo ta di fiesta. Mi rumannan, ta yega un momento ku Señor ta kambia nos suerte. Señor ta cambia e luto pa baile, mi rumannan, y e ora y nos ta contento, nos ta di fiesta, paso cu Señor semper nos tin victoria, mi rumannan. E por tarda, pero nos tin victoria. Nos mester confia, keda kere den dje, mi rumannan. P'esey, den tur dificultad, den tur problema, den tur malesa, busca Señor, busque sinceramente, mi rumannan. Paso nos lo encontr'é e tei mes den nos curason. E ta warda nos pa nos bin seca dje, pa nos yam'é den oracion, pa nos confia tur nos problemanan den dje, mi rumannan. Nos tin un bon Dios. Amen y amen.